preparada, le está pidiendo la distancia. Más atrás les dice el colegiado Colorado. Detrás de esa pelota, Pato Ruiz. Desde ahí, si está Pato Ruiz, le va a pegar al arco, le digo. Viene Pato Ruiz, el zurdazo. Acaba de salvar Preti, la pelota sigue viva. Hightower le pega. El zurdazo de Wilmer Delgado, qué cerquita que pasó, se acaba de salvar iPhone Repair. Este es el momento de RSH, como lo venía diciendo, miren el zapatazo que sacó. Y Preti, ¿no? Atento, Preti ha estado en una gran noche. Acá Hightower Delgado tuvo el rebote, pero la mandó muy arriba. RSH está mucho mejor en la